Harun Sina Usta balıklama atlıyor. Atladı ve yüzüyor. Yüz bakayım, yüz. Gel. Adamdaki keyfe bak. Abla. Fazla uzaklaşma, martılar kapar seni sonra bak. Ne? Martılar kapar. Ay. Ay. Hadi gel. Evet. Burası yapıyor baksana. Şu tarafa gel, şu tarafa. Buraya gelsin ya. Buradan çıkamıyor. Evet sevgili Harun Doğa'da takipçileri. Bugün Harun Sina Usta Cevizli Dragos sahilinde adalar manzaralı plajında yüzüyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Sezonun ilk yüzme mücadelesi olmasına rağmen Yapayım da. gayet başarılı. Yani yapayım da kes videoyu. Dur çıkamadım. Dur. Uzaklaştık. Atlayayım mı? Bu sefer nasıl atlayayım? Atla, balıklama atlama, bomba atla bu sefer. Bomba mı? He. Bombalama! Tam bomba oldu, atom bombası gibi oldu ha. Evet, el salla ve bir şeyler söyle hadi. Ne? Harun Doğa'da Şöyle yapalım. Harun Ben Doğa. atlayayım. Öyle kes. Tamam. 3, 2, 1. Allah'a emanet olun.